Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup nna, ra mara mahkra hpe jahkum tsup ya let, sak hkrung nga shangun ai hkye la Madu Wa Karai Kasang e, Madu a chyeju hpe shakawn nga ga law. Ya dai ni gaw chyoi pra ban sa ai laban shani rai nga re. Madu Wa Karai Kasang anhte hpe zuphpawng let, Madu a mungga ni hpe mung anhte hkam la lu saga ai. Shakawn kungdawn lam hkam la lu saga ai. Yu ara hpyi la lu saga ai. Dai ngut ai hpang ya ndai, 2000 jan rai nga ai, anhte kasha ni rai nga ai, Seng Hkam a shangai nhtoi hpe bai, chyeju shakawn ai lam hpe bai matut galaw nga ga law. Madu Wa Karai Kasang e, na a chyeju agrin agrau nga u ga, na a hpung shingkang anhte yawng hta bai nga lu u ga, akyu ara hpyi ga ai. Madu a chyeju nachying shakawn nga ga ai. Dai ni ndai hkan nu wa ni hkrai nna chyeju shakawn ai nma rai nga re. Hpung masha ni, dinghku dingbyen, manaw manang ni hpe jawm zuphpawng let, Madu a chyeju hpe kungdawn lu na matu, shagrau shaka ai, shagrau sha ai, akyu hpyi hpawng hpe mung shanhte matut nna galaw nga ma ai re. Daw jaw daw ya lam ni hpe mung galaw nga ma ai. Wa Karai Kasang e, asak 32 ning du hkra, nang Wa bau sin makawp maga ya let, ngwi pyaw hkam kaja ai hte, kashu kasha shangai shaprat nna, maigan mung de du, myit sawn sumru ai kaw pru rai nna, amyu myu nang Wa lakawn la ya ai chyeju ni hpe dum nga ga ai law. Ya dai ni chyawm me gaw, asak 32 ning, 32 ning du hkra, nang Wa bau sin makawp maga ya ai ga, shawng lam asak hkrung lam de mung Madu a nta hta matut na ap nga ai. Lai wa sai 32 ning tup hta nang Wa ngwi pyaw kabu gara hkam kaja chyeju hkam la lu shangun ai, kanu kaja tai shangun ai, kundung hku hpe bau maka shangun ai, ma ni hpe shangai shaprat shangun ai, ama lahkawng rai nga re. Wa Karai Kasang e, ndai ma hkan na wa ntsa hta mung, nang Wa matut nna bau sin makawp maga ya rit ga. Lani hte lani galu kaba ringhkang gang ga wa lam hta e, ru ai yak ai dingbai dingna, machyi makaw, lingwaw hpundaw, ru hpa mung n hkrum n hkra sha, ndai kundung hku, ntau kundung hku dum nta ntsa hta, Wa Karai Kasang matut nna bau sin makawp maga ya rit ga, akyu ara jawm hpyi nga ga ai law. Madu Wa Karai Kasang e, ndai 32 ning tup nang Wa ru ai yak ai mahkra hpe tawt lai kau da nna, ndai maigan ga ai du nna, hpung masha, KBC, Wunpawng myu sha ni tai let, Karai Kasang hpe kamsham ai kashu kasha ni ndai gaw sa zuphpawng let, makam masham lam hta grau nna galu kaba ringhkang gang ga wa lu na matu, amyu a mungdan hta galu kaba ringhkang gang ga wa lu na matu, makam masham lam hta grau nna galu kaba wa lu na matu, bawng lung wa lu na matu, ma ni grau nna galu kaba ringhkang gang ga wa lu na matu, shanhte hta e lit nga nga re, Wa Karai Kasang e, ndai lit ni hpe mung shi gun hpai nga ai hku re, Wa Karai Kasang e, dai sha n-ga shi, nawku hpung kata hta mung daw jau ai lam, myit masin kraw lawang mahkra, myit masin hte sha n-ga n-gun lagaw atsam marai mahkra hte, nang Wa gaw ap nawng nga ai re, Wa Karai Kasang e, ning re ai marang e, shanhte kaw yawm mat ai n nga sha grau nna, law htam galu kaba sut chying gan ga wa let, masha amyu baw sumhpa hpe e nhtoi jahtoi ya ai kanu kaja, nang Wa shaman ya rit ga, akyu ara jawm hpyi nga ga ai. Hpungtau du hkawng a kundung hku dum nta shanu wa ni ya ahkying aten hta e, ra ai lam mahkra hta nang Wa jahkum tsup ya nga ai chyeju ni hpe mung dum ai re. Lai wa sai ahkying aten hta e mayak nhkak lam law law hpe e tawt lai lu wa sai hte maren, shawng lam asak hkrung lam de rai timung, Madu hpe e shawng lam dat let, Madu hpe hkungga lara let, hkan nang hkan sa chye kundung hku dum nta ni mung rai lu mu ga, ma ni ntsa hta mung nang Wa matut nna bau sin makawp maga da ya rit, Myen mung de nga nga ai, shanhte kanu kawa, ni kawai, kagu kamoi ni langai hkrai a ntsa hta tim nang Wa matut nna bau sin makawp maga da ya rit ga law, shawng lam asak hkrung lam mahkra hta, Wa Karai Kasang e, ya ndai hkam kalang lang shi hta si chyu twi chyu nga wa ai lam hpe na lu ai re. Wa e, ndai si jep ai lam hta e, paw nga ai re rai timung, Wa Karai Kasang e, ndai ana gaw, Wa Karai Kasang shamai sai yang mahkra mai sai e, na rai nga re, dai hpe anhte gaja wa sha kamsham ga, shi a machyi kaw li wa hpundaw nna, hpya si chyu lu chyu mahkra hpe, shamai shatsai ya di ngu nna akyu ara hpyi ga ai, wa e, dai hta sha n-ga madu wa rai nga ai, hpundaw hkawng a ntsa hta tim hkum dum hku hta ai, mada mara sha n-ga hpung masha ni yawng hkra hpe kasi kaja chye madun lu ai, kundum hku dum nta ni mung rai wa lu u ga, magup sumhpa hta ai, ga ru ai yak ai n hkrum n hkra sha, aput angun n nga sha, myit galu kaba hte Madu a tsawra myit hpe hkam la lu let, hpung masha ni yawng hkra hpe e, lam woi gumshawng tai ya lu ai, wungtau mung rai wa lu u ga, ngu na mung akyu ara hpyi ga ai, ma hkan nau mung ni hte ni galu kaba ringhkang gang ga wa let, ru ai yak ai hpa n hkrum n hkra machyi makaw mahkra kaw na tawt lai lu u ga, Wa Karai Kasang matut na bau si makawp maga ya rit, wa e, ndai shawng lam asak hkrung lam mahkra hta e, Wa Karai Kasang a ta hta ap ai re. Shawng lam ni ru ai yak ai mahkra hpe hkam jan lu u ga, Madu kaw na n-gun lagaw atsam maroi ni hpe hkam la lu let, shawng lam mahkra hta Madu ta hta ap da ga ai. Dai ni ndai birthday hta e sa karum su nga ai, sa kabu awlaw lu nga ai, hpung masha ji nban yawng a ntsa hta mung Madu kaw na ngwi pyaw kabu gara chyeju hkam la lu rit ga, ngu nna langai hkrai a myit masin kraw lawang kaw nna hpyi nem tawngban sit shang wa let, Madu a man hta e akyu ara hpyi lam galaw nga ga ai. N hkum n tsup na re, Wa Karai Kasang e, nang ga gaw anhte hpa rai n hpyi n tsun ai kaw na pyi, mahkra hpe jahkum tsup ya Madu rai nga ai. Ndai akyu ara hpyi ai lam n hkum n tsup ai hpe jahkum tsup ya dai hkye la hkrang la Yesu Hkristu mying san hta akyu ara hpyi let ndai muk ni hpe mung garan kachyan jaw ya na ga ai. Dai hkye la hkrang la Yesu mying san hta akyu ara hpyi let ap ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Happy birthday! Happy birthday to you all! Nampan wa, nampan wa, nampan wa. Nampan wa so ma dai.